Tanda with one partner. Onye painter mkpọrọ bịa paint ọrụ. I think of this color, but I go shade. Something to write this. This color. Paint, what the heck they call it? Yeah, just mess. So I want to go to that. No, I'm not gonna hear somebody, you know, that go shade, na ihe achọ. This combination. You saw green roof, and yeah, I'm that color match. Thank you, Nnamdi. Abeg, I wan go chop quick quick. My body don dey shake. You dey go buka? No, I no dey go buka like that o. I get food flask wey I dey take pack food from house. I go sit down inside office chop my food. You fit come ask the question dem there. Oya, make you dey talk, Nnamdi. Na here I go use hear you. When I chop small, you fit talk. The thing wey I wan find out, Sister Biola, be say how people wey get HIV dey manage, how dem dey live sha, whether dem fit dey jolly jolly and how dem dey cope sha, you know. Yeah. Why you no ask Chairman Agboro that kind question, eh? Or Prof when he come back from the city? Chairman don give me some gist, but you know say me be youth.